Трактор тӑвакансен культура ҫурчӗ ҫумӗнчи нумай ҫул пушанса тӑнӑ лапам шӑпи архитекторсене тахҫанах калаҫтарать. Вӗсене кӑна мар, тӗп хула администрацийӗ те куҫ хывнӑ 90-мӗш ҫулсенчех хуҫасӑр тӑрса юлнӑ ҫӗрсене. Шупашкар ращи тавра ҫӗкленнӗ шӑв-шав икӗ тӗрлӗ шухӑш ҫуратнӑ. Пӗрисем унта кадетсем валли ятарлӑ корпус уҫма тӗллев лартнӑ, унпа пӗрлех пӑрлӑ лапампа парковка валли вырӑн уйӑрма тӗв тунӑ. Теприсем вара 30 ҫул каяллах палӑртнӑ проекта аталантарса чаплӑ парк тӑвас ӗмӗтпе ҫунатланаҫҫӗ. Хӗрӳ тавлашӑвӑн уҫҫи-хуппине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те шырарӗ. Хӗрӳ тавлашу ҫуратакан вӑрманлӑ ҫӗр 20 ҫул ытла никама та кирлӗ пулман тени йӑнӑш. Хулан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансемшӗн кунти тасах мар та, анчах уҫӑ сывлӑшпа киленсе канмалли пӗртен-пӗр анлӑ симӗс лапам питӗ хаклӑ. Тӑвӑрланса пыракан хулара ахаль те йывӑҫ-курӑклӑ вырӑнсем ытлах мар. Ҫитменнине тата кадет корпусне ҫӗклесен пачах та йывӑр килӗ теҫҫӗ хӑйсен ӗҫне хӳтӗлесе архитекторсем. Вӑрманлӑ тавралӑх. Ҫӑлкуҫсенчен пуҫтарӑнса пухӑннӑ шыв ҫумӗнче халӑха канса киленмелӗх питӗ чаплӑ вырӑн тума май парать кунти ландшафт. Симӗс йывӑҫсене касма пулӗ-ха, вӗсене ҫитӗнме миҫе ҫул кирлӗ пулнине шута хунӑ-ши кам та пулсан? Хунӑ, архитекторсем 85-мӗш ҫулсенчех. Трактор тӑвакансен культура керменӗн ӗлкине хатӗрленӗ Феликс Новиков шухӑшӗпе таврари йывӑҫ-курӑка сыхласа кунта фонтансемлӗ аллея хута ямалла пулнӑ. Укҫа-тенкӗ ҫитменнипе керментен ытла туса ӗлкӗреймен Совет Союзӗнче хӑй ӗҫӗсемпе чапа тухнӑ архитектор. Вӑрманлӑ капӑр тавралӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе автозаправкӑпа тӑвӑрланса пынине курсан Америкӑра пурӑнакан Феликс Новиковӑн та чунӗ чӑтман, шӑнкӑравласа тухнӑ. Эсир паян питӗ анлӑ шухӑшлатӑр. Кӑна ырламалла. Ку ӗҫе пуҫараканӗ пулнӑ май сире пултарнӑ таран пулӑшма хатӗр. Вӑрман хуҫалӑхӗнче пулнӑ, унтан ҫынсем пурӑнмалли ҫӗрсен шутӗнче тӑнӑ лаптӑк хула аллине куҫсан ку вырӑнта кадетсен корпусӗ пулатех. Ун ҫумӗнче вара сахалтан та ятарлӑ полигон, стадион, пӑрлӑ лапам тата парковка вырнаҫтармалла пулӗ. Анлӑ проекта чӑна ҫавӑрма хула тулашӗнчи ҫӗрсемпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ архитекторсем. Ҫак ҫӗрсемпе питӗ йӗркесӗр усӑ кураҫҫӗ. Территори планировкине ҫирӗплетекен хут ҫуккине пӑхмасӑр ҫурт-йӗр те заправка та вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗ пусӑ алтсан та кивине ан пӑрах теҫҫӗ халӑхра. Ҫакна тӗпе хурса хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑксен театрӗ валли кермен ҫумӗнче уйрӑм пӳлӗм купалама ирӗк паман. Анчах та пурӑнмалли нумай хутлӑ ҫурт, нумай енлӗ пулӑшу паракан центр хӑпартма чӑрмантарман ҫакӑ. Ҫапла пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн симӗс лапам ансӑрланса юласран шикленекен архитекторсем Феликс Новиковӑн ӗлкине шутламасӑр тата тӳрех икӗ проект тӑратнӑ. Иккӗ пӗрре. Хальлӗхе архитекторсем ҫӗнтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.